Waktu kuliah jauh. Iya, Pak. Di sini ada sepeda ya. Ada, kamu komentar besi. Ya, Aku, Pak. Ria punya agak dulu, Pak. iya sekalian juga beli sarapan di kampus ya, Jong. Oh, iya, Pak, iya, Pak. Kok mangkar, Pak, ya? Iya, iya. Kok mangkar, Pak? Iya, iya. Tinggal ya, Jong. Iya, Pak. Mau lauran ya. Pak, Apa, Mat? sing kok mangkedala ko. Lala kalau mangkat. Mengkono kun mangkat aku ki amin. Tapi kok minta pesen apa ke bayong kos. Ada, Mat. Ki buru mare bagi kaling. Ke sanggup saya kuliah. Kake Pak, mau nale minta langsung beri. Aneh mun sing kok pastai beri. Kakek, Mat. Mengkono keng mangkat aku ki minta pese. Jong, Apa teh? tara kamu bagi Jong. Tara kuliah teh. Wah, aku liya kaki ya. Iya teh. Jual teh kok mangkat aku telat. Ya, sili lakan makan. Pelak ongku sadin anange pa kuliah. Mat. Tara kamu, Mat. Ya kan, Mat. Apa min yang mangkedala ko? Lagu kamu, Mat. Ya edilaw na re proyek. Tegur kan di proyek. Iya men. Akila karbi bapang tak ipa kuliah ya, Mat. Cereng kok ngihuru ngatela aleng tar mangkat kuliah. Enggak men. Sing kok bi bapak lakan lo ko kuli. Ila wih min ya. Sing kok mangkedala ko. Oh, ini aker, Mat. Iya idente. Iya, iya, tuli. Man. Apa boleh men? Senga cek rasa ralako. Begitu li tua, pas tak baju bini kakek. Oh kake men. Labodo boy kana aja. Datang dong. Iya, Pak. Ya lah pas apa terus aja. Pas kolok sepatu aja. Pas kalau ngakang ke dalam. Iya. Loh, ini cepet lah mahal sih ngakang nih Jong. Jawab aku tangga kena Ada apa? dukung lo nyaman. Oh iya, ya lah mulai tulis. Lah nyari sih nyaman ya. Si paling nyaman. Oh iya, Pak, iya, Pak. Lele. Pero moro masuk tara kamu kakek mat. Lah datang si alaku ya. Iya Pak ada datang. Sing kok ki ngaken. Ya lu. Alah, Apa Pak? lah cendi ngakal lu mat. Ya padire jemur ya. Iya Pak.
aja. Pada mantu tidur di Pak. Mat, mereka kar padi dah ya. Mare Pak. Mereka kar kipah tolong ya. Iya Pak. Mereka tolong padi dah mat. Mare Pak. Oh, mereka tolong pah tar ngare ya. Kok engkau lesu Pak. Kita harus istirahat. Lesu kali apa? Alengkak kejebatkan anak kuliah. Mun soro ngare kanto dus ketelak kancan mat. Oh, mat. Cok kun karola kok jia raja serona. Kak kejelak kata pak anak setak keling bangga aki. Toko Pak ya. Cak sampai berdesa sakit hati keluarga hari. Sing kau bereng alih aja Pak pada anak kakek. Senajan kalau bina berdesa tah langit ben berdesa tah. Saung kuno Pak. Keluarga aja tempat paling nyaman itu. Tapi lain pole Pak. Mon esine dalam keluarga aja pilihan yang kaki. Seharusnya Pak. Mon ke anak ada kutu pepadi. Cak sampai anak ada berdesa sabar nengi tongka. Ben cak sampai anak ada berdesa sabar nengi deh. Tapi bingko bukti yakin apa ada kaki. Senajan si kepala kira taat sila dalam keluarga tak kira apa ke tang semangat sampai kasuksesan lebih sengkoy kau le. Ya Allah, pendeki ya cang tang anak amat langge. Tak kira sengkoy tak bersikap adil datang anak.